Hello viewers, apni khan sob keneka ase? Bhal ase hola? Aru ekta biography video te welcome kuri ase sob manu ke. To morom pora video last tak sai thakibi, skip na kuribi. Apni khan skip kurile details tu bujibo na paribo. To ene skip na kuribi, aru morom pora last tak sai dibi koina request kuri ase. Thumbnail te sa nishina. Aji moi kobole ase, ekta famous personality ase, tai social media influencer ase. Tai la naam tu hoile Monu Deuri ase. Aru tai tu hoile Arunachal Pradesh pora belong kore. Changlang district, Arunachal Pradesh. Tai la height tu hoile 5.6 ase. Tai lamba, bishi lamba ase. 5.6 normal height bi nohoi etu tu. Aru tai la nickname tu Lutok ase. Aru moi ekta secret apni khan ke kobole ase. He is a very famous dancer ase. Tai dancer bi ekta ase aru YouTuber ase. Aru tai la career te tai debut music album, tai debut kora tu hoile Biscuit Bepari. Etu ekta tai gana ase, 2018 te ulaise. Milan Miga Deuri, tahan mili kena etu gana banaise. Aru tai la janam tu hoile date of birth year 2001 ase. In the year 2001, he was born. Currently, tai la age tu hoile 2023 la hisab tu hoile 21 years. Hoile bi etia tu 2024 ase. To etu la hisab tu hoile 22 years hoi jabo tai la. Tai la birthplace tu Kumchai Deuri village, Diyun circle of Changlang district. Etu Kumchai Deuri village ekta ase, aru Changlang bosti te ase. Apni khan screen te bi sabo pari ase. Tai nationality hoile Indian ase, nationality. Aru religion Hindu ase religion. Aru tai la martial status, marital status bi koi, etu tu tai la unmarried ase. Eku unmarried, eku tai tu tai bi single ase, unmarried ase. Aru tai famous TV show khan te bi jaise. Aru limelight te bi aise. Aru tai Urfi Javed koina ekta famous, like, social media te bishi famous hoise etu maiki. Tai la acting bi bishi kuri thake. Aru bishi, like, Nagaland te bi ahi kena Save Naga Family khan logote bi log kurise. Aru Semi Vlog khan logote log kurise tai. Aru Sir Aloto Naga logote bi log kurina video khan bi banaise. Hoile moi tu etu chance tu loss kurise. Moi bi tai logote log kuribo mon thakise. Tai logote moi ekbar meet kuribo mon thakise. Hoile bi chance tu pa nai. Sir Monu, apni etu sai thakise koile, please, moi bi next time aha time te apni, moi apni ke log kuribo mon ase. Aru ekta interview video lobole mon ase koina request kuri ase. Apni etu video saise koile, please etu video bi apni bi follow kuribi moi ke. Aru moi request kuri ase, public khan ke, viewers khan ke, please follow and subscribe Sir Monu's channel. He is a very good content creator. Aru North East ke tai bishi khushi pai. North East sob jaga khan ke, Nagaland, Assam hobi, Manipur, Arunachal Pradesh, Sikkim, sob jaga ke tai bishi khushi pai, explore bi kore koina apni khan ke etu short pora janai dia ase. Eneka update apni khan sai thakibo koile channel subscribe kurina bell icon bi dabai dibi, aru future te notun notun video ahi thakibo koina apni khan ke short pora janai dia ase. Thank you so much.